อาทิตย์นี้พิเศษทีเดียวครับรายการของเราบินลัดฟ้าไปที่ประเทศอิตาลีไปถึงโรงงานและพูดคุยกับผู้บริหารของมิชลินกรุ๊ปครับเพื่อที่จะดูว่าเทคโนโลยีการสัญจรแห่งอนาคตเป็นอย่างไรการใช้วัสดุยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมมีความจำเป็นขนาดไหนรวมถึงการขยายตัวของพลังงานทางเลือกด้วยไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับถือเป็นโอกาสพิเศษจริงๆครับที่รายการ TNN Startup บินลัดฟ้าไปที่เมืองคูเนโอประเทศอิตาลีเพื่อไปเยี่ยมชมโรงงานขนาดใหญ่ของกลุ่มมิชลินผู้นำด้านธุรกิจยางและการสัญจรของโลกเราอาจจะรู้จักชื่อของมิชลินจากยางรถยนต์และมิชลินไกด์ไทยแลนด์ที่การันตีร้านอาหารคุณภาพแต่จริงๆแล้วธุรกิจที่มิชลินทำอยู่มีหลากหลายมากซึ่งทุกวันนี้มิชลินเองมองว่าตัวเองเป็นบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะเชื่อมโยงได้กับทุกอุตสาหกรรมไปไกลกว่ายางรถยนต์ตั้งนานแล้วล่ะครับ Michelin is a deep tech company. So we have a huge science in material assembling and material processing. That has expressed itself very well in tires. But when I look at the world, there are many other markets that could be interested by this technology. So what we do is we are just doing this. So that's why we are talking about adjacencies rather than diversification. So we are not adding activities that have no real synergies with our activities. We are adding activities where our deep tech know-how can have an impact. So that's why we are in those. So we will not be, for example, we will not be developing medicine, but we will develop molecules that can help medicine to be carried in the body or in the field, etc. So we will build critical components with our technologies in many different aspects. For example, we have in the tire, you need to assemble, we have 200 materials in the tire that live together in the tire. Now, when you put them naturally, those 200 components, they will not stay together. So there is a magic with Michelin in terms of processing and in terms of gluing of all those materials so that they stay together. In the tire, they stay together. So we use a lot of glue to do that. We have developed a new generation of glue that can be suitable for the wood industry, the textile industry, for many different industries. That glue is not harmful for the health. Today, the glue that glues are harmful for the health because they use some molecules that are very detrimental to health. We have developed a glue that glues without using those molecules. So that glues can revolutionize the wood industry, the textile industry, many things. So why keep it for the tires?และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือการเปิดตัวยางรุ่นใหม่ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลในสัดส่วนสูงถึง 45%ซึ่งเป็นไปตามความตั้งใจของมิชลินในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาสินค้าให้ประสิทธิภาพดีขึ้นโดยเบียดบังหรือใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติน้อยลงน้อยคนนะครับที่จะทราบว่าองค์ประกอบของยางหนึ่งเส้นมีวัสดุนับร้อยอย่างอยู่ในนั้นเมื่อรถถูกใช้งานไปสักระยะตัวหน้ายางก็จะสึกหรอจนต้องเปลี่ยนยางทั้งชุดเมื่อครบกำหนดทั้งที่องค์ประกอบด้านในยางยังใช้ได้ดีอยู่การนำวัสดุจากยางมาผ่านกระบวนการรีไซเคิลจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากรายการของเราได้มีโอกาสทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ยางตัวใหม่จากวัสดุรีไซเคิล 45% ของมิชลินแล้วนอกจากจะทึ่งกับความคล่องตัวของรถ EV ยังสังเกตได้ว่าสมรรถนะของรถที่ใช้ยางตัวใหม่นี้ไม่ได้แตกต่างไปจากยางปกติที่เราใช้กันอยู่เลยการเกาะถนนเข้าโค้งรวมถึงเสียงที่เข้ามาในตัวรถก็เหมือนกับยางทั่วไปถ้าอย่างนั้น
ทำไมเราจะไม่ใช้ยางตัวใหม่นี้เพื่อช่วยกันรักโลกของเราล่ะครับซึ่งล่าสุดมิชลินเปิดตัวในตลาดยุโรปก่อนส่วนตลาดเอเชียและบ้านเราคงจะตามมาอีกไม่ช้าแน่นอนพูดถึงรถไฟฟ้าแล้วเราก็จะเริ่มได้ยินข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมแต่ปัจจุบันยังมีราคาที่สูงและห่างไกลจากการผลิตจำนวนมากในเชิงอุตสาหกรรมอยู่ไปฟังวิธีคิดของมิชลินกันครับว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับพลังงานไฮโดรเจนอย่างไรบ้าง Hydrogen, you have in the value chain of hydrogen, you have producing green electricity, using that green electricity to fabricate hydrogen, then you have to distribute hydrogen, then you have to use hydrogen to do electricity. That's why we play. We don't play in green electricity, we don't play in building hydrogen from green electricity, so electrolyzers. We don't play in the distribution of hydrogen because that's not our core business and there is nothing we can add on there. That's why we are opening the capital of this venture to more players because it's not really core. What is core in the fuel cell is the catalytic membrane. Okay, so the same in electrolyzers. We don't play in electrolyzers, but to create hydrogen, you do the reverse on the fuel cell, basically. But you need a membrane as well. So there, on the membrane, we are developing right now the membrane that will impact all the hydrogen from production to consumption in the next 10 years. มาที่คุณเนโอคราวนี้เจ้าหน้าที่ของกลุ่มมิชลินเล่าให้ฟังเรื่องวิธีคิดของนวัตกรรมและกระบวนการการผลิตที่รับผิดชอบได้เป็นอย่างดีสิ่งที่น่าทึ่งคือการใช้งานหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ครับตอนที่เดินดูกระบวนการผลิตจะเห็นว่ามีหุ่นยนต์เกี่ยวข้องหลายกระบวนการซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ที่แม่นยำในการหยิบวางชิ้นงานรวมทั้งระวังกรณีที่มีมนุษย์อยู่ในเส้นทางเดินของหุ่นยนต์ด้วยนอกจากหุ่นยนต์ผู้ช่วยแล้วปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ยังเข้ามามีส่วนสำคัญในการวางแผนควบคุมการผลิตไปจนถึงกระบวนการในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ขององค์กรแห่งนี้ด้วยครับ We have thousands of people that work on digital tools in Michelin today. You think we are just building tires, but we have a huge digital activity. Really, almost 10,000 people are working just on digital tools. In this plant, you are going to see many things that are related to digital. Artificial intelligence is one aspect of the digital revolution. So in artificial intelligence, we have many instances where we use artificial intelligence to get deeper and faster. So we have a hub in India, in Pune, where we have hundreds of people that are working on artificial intelligence in many different applications. So it goes from managing robots in the plant to defining forecasts for our sales in different countries, to what should be the way to calculate the wear of the tire, to how do I help people to learn through the catalog of trainings. We have 62,000 of training available at Michelin. 62,000. Now, for a human being, you want to be trained, suddenly, poof, you have 62,000 available modules of training. So you need that artificial intelligence to help you to sort, to help you select. So you define where you would like to be trained upon, and the artificial intelligence behind is going to sort within the catalog to find you what should be the one, two, maybe three choices you should have. So how do you move from 62,000 to 3 or 2? That's where we use artificial intelligence. But then if you look at the RFID, how do you use the RFID in a vehicle, so for the vehicle to say, oh yes,
when I read the RFID, this is a suitable tire for the application. Am I in the right country? Because, for example, China has different road conditions, different weather, different type of vehicles, different way of riding. From the United States or from Thailand, very different, or for Brazil, very different. So it's not because the tire looks the same, but it's actually a different tire in Brazil, in China, and in Thailand. So artificial intelligence will be a module that we can provide in the vehicle to tell so that the vehicle will say, yes, it's the right tire that is on my vehicle. นี่เป็นบางส่วนของสิ่งที่กลุ่มมิชลินทำบนพื้นฐานของแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยต้องการผลิตสินค้าออกมาให้ผู้บริโภคใช้ได้นานที่สุดรบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดและประสิทธิภาพต้องดีกว่าเดิมซึ่งต้องยกเครดิตให้กับการวิจัยและพัฒนาที่เข้มแข็งรวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่เคยหยุดนิ่งนี่แหละครับที่เป็นพระเอกสำคัญวันข้างหน้าอนาคตของการสัญจรจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เราจินตนาการได้ตราบเท่าที่มนุษย์ยังไม่หยุดพัฒนาเทคโนโลยีเราจะได้เห็นยางรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมลมหรือยางที่ซ่อมแซมได้ด้วยเครื่องพิมพ์3มิติทำให้ใช้ได้ยาวนานขึ้นหรือกระทั่งยางที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สอดรับกับการเกิดขึ้นของเมืองอัจฉริยะและอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งที่จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนับจากนี้ต่อไปขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN Startup นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อให้คุณไม่พลาดกับการรับชมรายการสดและวิดีโอคอนเทนต์ที่น่าสนใจจาก TNN ที่เราเสิร์ฟตลอดทั้งวันครับ